aphan itum penang an LP along punon, UP along punon, kaprek kaprek along sitame itum avarsai appointment pipon longlo lapen lason apor ahutsi alangliphan akiro pilo lapen Doctor Himanta Biswa Sarma, Chief Minister of Assam, alangliphan akiro pilo je itum Karbi Anglong aphan nang kaitame ahirjume kipidun pen Sixth Schedule TET lahai avarsai pithulong pen ajok pini ke itum 198 LP teachers atum aphan post, vacant post along lahai abang itum pa-fill up pen pilonglo. La penang an nanglitum thekpon longlo lapen social media along tame pathek theklonglo. Latum aphan non prapjin pen non kevangji Council Foundation Day, 23rd June arni, Platinum Jubilee lo, Karbi Anglong Autonomous Council 75 years lo. Halaso arni itum laso appointment letter ponpo.